Bernameya Pirsa Me Xelata We û bi xelekek nû ji bajarê Qamişloyê silav ji we re temaşevanên hêja. Em îro gera xwe di nava bajarê Qamişloyê de bikin, me mijareke xweş û hêja amade kiriye. Em mijara xwe piştî pirtûkê nas bikin. Pirtûka Peyalên Janê yek ji berhemên nivîskar û derhêner Can Bapîr e. Ev berhema navborî di nava xwe de gursek ji helbestên bi mijarên cihêreng dihewîne. Di van helbestan de hemû mijarên têkildarî jiyana mirovan hene, nemaze mijara evînê tê de serkêşiyê dike. Helbestvan bi awayekî xweşik û lihevhatî hestên xwe yên evîndarî, êş û xweşiyê di nava hev de hûnandine û mîna helbestan di nava rûpelên vê berhemê de pêşkêşî me kiriye. Tevaya helbestên ku tê de hatine hewandin bi awayê helbesta nûjen hatine hûnandin. Her wiha tê de hin kurtehelbest hene ku dirêjahiya wan malkekê derbas nake lê bi wateyeke mezin û giran dijî ne. Bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî ev berhem di nava destên me de ye. Hêjayî bîrxistinê ye ku amadekarê pirtûkê Can Bapîr ji bajarê Kobaniyê ye. Ew bi xwe rojnamevan, helbestvan, romannivîs û derhêner e. Di sala 1970 î de li gundekî ji gundên Kobaniyê hatiye dinê. Niha jî li welatê Nemsayê dijî. Salên dirêj di nava xebatên medyakariyê de kar kiriye. Her wiha di navbera roman û helbestan de jî gelek pirtûk çap kirine. Derbarê xebata wî ya derhêneriyê de gelek kurtefilmên dokumenterî û destanî çêkirine. Di van waran de xwedî gelek berhemên nirxdar e ku ev pirtûka di destên me de ye yek ji wan e. Pirtûk di sala 2019 de ji Weşanxaneya Avayê hatiye weşandin. Dema keç û xortekî kurd ji hev hez dikin, evîna xwe wek çîroka Mem û Zînê didin pesinandin. Ji ber ku çîroka Mem û Zînê di nava kurdan de xwedî cihekî bi nirx û mezin e. Wê mijara xeleka me ya vê hefteyê jî li ser Mem û Zînê be. Pirsa me jî wiha ye, Gora Mem û Zînê li kîjan bajarî ye? Bê bihêzirin bê li kîjan bajarî ye. Em ê binerin bê xelkê Qamişlo jî wê çi bersiva bidin me. Em ê gera xwe niha em û we bi hevdu re bê dest pê bikin. Edî merheba ji te re. Hele, hele û sehn baş in hemdullah Xwedê ji te razî bin baş in gelekî baş in. Ez Hediya Mihemed im em ji Hilêliyê ne. Hilêliye kela berxwedanê ye. Hilêliye taxeke kevin ya bajarê Qamişê ne? Welatparêz in. Bi giştî welatparêz in rast e. Erê. Edî em jî televîzyona Stêrk TV ne. Em kêfxweş in bi vê hatina we, vê bi vê berxwedana we, bi vê ragihandina we em gelekî kêfxweş in. Got vî welatî dî hûn jî vê berxwedanê dikin, hûn dilê insana xweş dikin, hûn yanî insanekî şiyar dikin. Rast e, sax bî, sax bî. Em jî xwe dibînin kêfa me tê. Ez ê pirsekê ji te bikim ya dê. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsê dikin yê dizanî em xelatekê didin we. Xem nake. Ez pirsa xwe ji te re bêjim. Pêşî ser çîroka Mem û Zînê tu çi dizanî? Memo, Mem û Zînê heqîqetek bû. Yanî di wilo xwedayî bû, heqîqetek bû. Temam. Çîroka Mem û Zînê wek wek di evîndara di nav Kurda de hatiye naskirin. Eywa, e. Û her du jî bi hevdû re yanî ji bo hevdû wefat kirin. E. Temam. Ji ber her du bi hev re rast bûn. Gora wa, tirba wa li ku derê ye, li kîjan bajarî ye? Li li çîkê li Li bajarek ji bajarê Bakur e. E, li Bakurê. Li aliyê çîkê ye. Te ji bîr kirî. Erê welleh ma navê. Ez ê vê çar bajara bêjim yek ji wa yê bê bîra te. Temam. Amed, Wan, Cizîra Botan. Cizîra Botan. Cizîra Botan. Hat bîra te ne? Rast e. Bê Cizîra Botan. Xwe jê bawerî jî. Ê wela wilo me bihîstî em me wilo bihîstî Cizîra Botanê. Erê ne ev bajarê din. Na ne li vî bajarê. Rojavayê. Ne na qeza min Amed û Wanê ne li Wanê. Ne li Wanê e. Û ne li Rihayê jî. Na. Li aliyê Cizîra Bota li aliyê Kurdayê. A xuya ye tu jê bawerî. Bi çawa min got te got ew. Çawa min got niklî sor te got kew e. Erê. Dema baş ez ê xelatekê bidim te ez ê bersiva Tu sax bê vê hatina we vê xelata we. Ne ji bo xelata jî elmuhim hema hûn insanekî şiyar dikin. Hûn insanekî şiyar dikin hûn nava insana dê xuyanê dikin. Ev vê ragihandina we gelekî pê kêfxweş e. Alem gelekî bi we diştexilin divê yanî vî çîkî di nava vê alemê de wilo dikin gelekî bi we kêfxweş in. Ew jî diyariya me ji te re spasiya te dike. Sax bi Rabbî. Pîroz bê te. Sax bi Rabbî. Xatirê te bîn xweşî ne. Oxira xêrê bûn. Merheba. Ça ez cimên cem te rûnin. مرحبا. بحكي كردي انا ايه ها ما تعرفي تحكي كردي. لا، لا. هو مو مشكلة نحكي عربي. ايه اهلا تمام. وسهلا خلينا نع- او بالاول نعرف اسمي آه، عايده داوود من القامشلي انت. آه، لا انا م- من مصياف بس هون بيت حماي بالقامشلي من مصياف؟ إيه. جاي على القامشلي. إيه، من زمان زيا- جاي. لا صار لي كم يوم يعني جاي زيارة ايه وبدك ترجعي. ايه آه، او جي ميفاني قامشتونا. جي مصياف هاتنا في داري. بدنا نسألك سؤال. ايه تفضل إيه عم يقولوا انه انك ضيفة هون. ايه صح صح ايه تمام. بدي اسالك سؤال تفضل. انا السؤال متعلق بالادب الكردي قصة عشق كردية مشهورة ايه ايه قصة لا. معروفة باسم مم وزين شو قصة مم وزين ايه هاي قصة مشهورة إيه، انا ما بعرف يعني ما بس سمعانة فيها. لا لا انا بعرف بس شوي يعني مو كثير إيه. يعني يعني سمعانة بهاي القصة ولا لا؟ لا مو لا، سمعانة لا. تمام مشكلة تقدري تسألي عن هاي القصة وبعدين راح تعرفي بدي أقول لك سؤالي مع أربع خيارات أنت تفضل. وحظك تختاري تفضل تمام يا أما تربحي يا أما ما تربحي تمام لو ما اربح عادي يعني تمام مو مشكلة تفضل. أنا هاي قصة عشق صار بمنطقة ب... بمنطقة كردية ايه بمدينة كردية إيه. تمام آه هل شاب والبنت اللي اسمهم مم وزين ايه توفوا بسبب قصة العشق توفوا ايه وقبر تبعهم مع بعض ايه دفنوهم بنفس القبر تمام إيه. فهذا القبر وين موجود بأي مدينة أعطيك أسامي ايه أسامي عاصمة. أربع مدن وأنت تختاري ايه طيب تمام يا. آمد يعني ديار بكر ايه مثل ما هو معروف ايه مدينة وان مدينة جزيرة بوطان ايه ولا مدينة رها لا أدري آمد وان جزيرة بوطان رها اخر وحده رها ايه لا هي رها موجودة على حدود ما بين كوبانيا تقريبا على كوبانيا هي ايه وجزيرة بوطان قريبة على ديري وآمد بالنص ووان شوي بق- انت اختاري أربعة عنا تختاري آخر واحدة طيب ايه اخر وحده رها ايه أعطيكي مجال تغيري طب اعطيني يلا خلص اعطيني مجال أعطيكي مجال مو مشكلة آمد وان جزيرة بوطان آخر واحدة نشيلها ثلاثة ثالث واحدة ايه ولا هي كمان جزيرة بوطان ايه خليها هاي ايه فرصة. إيه، خليها لا هاي آخر فرصة ها ايه خلص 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 ايه تمام مو مشكلة جوابك صحيح صحيح ايه لانه اخر اخر فرصة بدي اعطيكي هدية إيه، تمام؟ يسلموا إيديك. وباعتبار انك ضيفة هون ايه ف نساعدك تفضلي هي هديتنا يسلموا هي إيديك. هدية قناة ايه شكرا لك ومبروك لك ان شاء الله يسلم يسلموا يسلم. ايديك شكرا خاطرك. قالوا مرحبا استاذ برسك اشتبكم برسك اشتبكم سؤالك ايه برسك اخوشة عم نابدا ناس كنت بيشي نابي مروان نابدا مروان برسا من اشر بيشم گورا مموزین تربا مموزین لکی جان باجاریه چیروکا واد زانی نه؟ چیروکا مموزین تناز دکی؟ ايه اه تربا وال کویه بس كاحتمال بدمت از احتمال بدن آمد وان جزیرە بۆتان و ڕەها کو دەریە آمد نزا ها؟ بچار احتمالات دانتە آمد آمد ئامد وان جزیرە بۆتان و ڕەها آمد بدێ ئامد آه. خۆشک پێ فکرە چیرۆک کو دەرێ چێ بووە از بجمع آمد بدێ ئامد آه. لەسەری بمینێ یان نا يسر منين گۆشاش بێ بقينا شاشم وا گۆشاش بێ خۆزیا ڕاستیش تەرە بێژم ئەگەر ڕاست بێ ئەزێ خەلاتێکی بدەم تە. Ez bêjim ez vê rast im. Ez vê rast im. Ez firseta dawî bidim te. Tê li ser ya xwe bimînê tê bêjê Amed yan tê biguherê. Kêfa te ye. Firset te re heye. Ku tu biguherê jî û tu bimînê serê jî. Biguher, biguher. Tê biguherê. Biguher. Tamam. Tê were kîjanê mane sê pêşiya te. Tamam ma Wan, Cizîra Botan û Riha. Cezîra Botan. Hadi Cizîra Botan. Cezîra Botan. May ser wê. Ser wê. Nema wê tu biguherê. Na. Ji xwe firset desta de nema. Na, na ew. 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 Sedî sed. Na. Ew xwe ye. Ya rast ew e. Ew. Cizîra Botan. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e. Kerem ke. Pîroz bê. Ser te wa te zanîbû te digot nizanim. De baş e. Mîne tu xweşiyê de. Xatirê te. Merheba ji te re. Ehla wesehla ser. Çawa yî tu baş? Sax bi elhemdullah çawa yî? Wey tu sax bê. Navê te bi xêr? Lava. Lava. Tu ji Qamişloyî Lava. Kîjan taxê? Qenat Swês. Ji Qenat Swêsî. Navê kirine taxa Cûdî. Eywa. Çima navê taxa Cûdî? Wek hev de ye. Na ne wek hev de me navê kiriye Kurdî. Yala taxa Cûdî. Gerek navê Kurdî biparêzin. Tamam taxa Cûdî. Tamam baş e. Lava ez ê pirsekê ji te bikim. Ji xwe em televîzyona stêrkin. Ehla wesehla. Navê bernama me pirsa me xelata we ye. Eywa. Em pirsa dikin ê dizanim xelateke didinê. Tamam. Çêbû? Tamam. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Pê re çar îhtîmal jî hene. Tu ê bineqînî. Tamam. Çîroka Mem û Zînê te bihîstiye? Eh. Tu tişkî ser dizanî? Ne gelkî yanî adî. Pirsa me girêdayî wê ye. Tirba Mem û Zînê li kîjan bajarî ye? Îhtîmalat. Îhtîmalata bidim te. Amed, Wan, Cizîra Botan, Riha. Çar in. Ez vegerînim ji te re. Amed, Wan, Cizîra Botan, Riha. Riha. Ka pê fikre. Min çar îhtîmalî dan te. Ya yekê Amed. Ya diduwa Wan. Ya sisiya Cizîra Botan. Ya çara Wan. Ya çara Wan? Ya çara ye Wan. Tamam. Riha bibûre. Erê. Riha. Min di cara got Wan. Erê. Te got çi? Niza ez dibêm Riha. Virte virte. Dîsa îhtîmalata vegerî? Amed. Eywa. Wan. Cizîra Botan. Riha. Cezîra Bota. Hatî Cizîra Bota. Eywa. Çima? Lane min got Riha te neza min got bel Cezîra Bota. Te got Riha bêdilê min bû ne? Erê bêdilî te bû. Ha. Te bimîne ser wê yan na? Eh. Ji ber ku te guhart ez firsetê nema didim te. Te te bimîne ser wê yan na? Erê. Xelas. Rast be ez ê xelatekê bidim te. Şaş bê, ji xwe ziya rastî ji te re bêjim. A talî bi bere. Ê? Bere a talî. Me ew guhart mane. A. Me ew guhartiye. Xelas Cezîra Botan e. Rast. Erê Cezîra Botan e. Eywa. Temam. Em bimînin ser wê ne? Eywa. Temam. Sedî sed. Sedî sed. Tamam baş e. Ya rastî ew e. Eywa te şaş kir. Tu çûyî hadî çûyî hadî Erê. dawî ser wê may. Em zê xelatekê bidime te. Tamam baş e. Kerem ke xelata me şere. Pîroz bê te. Sağ bi Rabbî. Min xweşiyê te. Navê te bi xêr? Şêrman. Şêrman. Navê te xweş e wella. Erê zanim. Tu nadê? Pişta riya. Ser serê biya. Sê te sax be. Ev televîzyona Stêrk TV ne. Ser çava. Ez ê pirsekê ji te bikim. Bik. Tu zanî bê ez ê xelatekê diyarîkê bidim te. Bik. Çê dibe? Çê dibe. Çîroka Mem û Zînê tu çi ser dizanî? Te bihîstiye? Erê em bihîstî çawa ya? Tişta tu serê dizanî? Wala ez zanêm ku Memo birbûn xurfa Zînê tişkî wilo bû. Çîrokeke evîndarî ye. E. Temam çîroka hecêkirinê ye. E. Temam ez ê pirsa xwe ji te re bijim girêdayî wê ye ji ber. Temam. Tamam. Tirba Mem û Zînê li kîjan bajarî ye? Li Mehabatê ye. Nizanim. Ez ê çar nava ji te re bêjim yek ji wa ye. Hêda. Amed, Wan, Cizîra Botan, Riha. Cizîra Botan e? Nizanim. Kêfa te ye. Nizanim. Kêfa te ne bi kêfa min e. Cezîra Tê bineqîne ez ê bêjim te rast e yan na? Me Cezîra Botan e. Bere Cizîra Botan be. Çima tu dibê ew? Wilo ihsas çi zanim. Beriya ku ji te bêjim rast e yan na? Wilo tu ji gorî ihsasê xwe çi yan te bihîstiye? Na gor ihsasê xwe. Gorî ihsasê xwe. E. Carê ihsasê te rast lê dixe yan na? Wala ji ku zam ciyê neceribanî. Îro tu wilo rabûyî şansê te lê ketiye yan na? Îro? A. Lê wala nis bi nis. Nîvî bi nîvî. Tu dibê şansê te ji me hebe yan na? Wala şansê ez bêjim rabûyî lano hevalê min got te biezimînim îro nizan. Wa ew ê te biezimîne? Ê wala got niha ez bêjim gerek tu wî biezimînî. Ez wî biezimînim. Bêjim goz netîca bê ji ser bêjim ya pirsa te. Ka bi. Tu bersiva te rast e. Wa. Gerek tu wî biezimînî vê carê. Biezimînim ya xêr baş xwedê. Tamam baş ez ê xelatekî bidim te ji bo tu ser wî cî dereng nebînî. Tamam baş e. Pîroz bir te. Sê te sax bin. Xêr herî. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Baş in. Ka ji me re bêjin kî ji we jê hatiye? Kî ji we jê hatiye? Hûn gelek in. Kî ji we jê hatiye? Ez ê pirsekê ji we bikim. Tu jê hatî xuya tu mezinî way tu jê hatî kar e ez ê bêm cem te way tu saxbê tu çawayî kam dem dikê te deynî bira wan nerjênê tu başe tişna bixistê me de çawayî tu başî Wala başim çawa way tu saxbê navê te bixêr Îmad Îmad wen xuyayê û ne xelkê Qamişlo ne Na em xelkê Efrînê xelkê Efrînê ne erê zimanê we ne zimanê Qamişlo ye baş e wan hate vê derê û ji xwe re wan Em ji xwe re tên bînê xwe derdikin derdikin îşte xweş e Erê germ jî hinekî çûye. Germayê germayê dere em tên em jî hatin me got em ji xwe re rûnin. Ê da baş e. Em jî hatin vê derê em kam navê te jî nas kirin te jî nas kirin. Navê min Meher. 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 Hûn bi hev re ne hûn. Em bi hev re ne erê. Hûn tişkî hev in mirovê hev in? Erê mirovê hev tên. Ê tamam. Ez pirsê ji kê ji we bikim kî ji we jê hatiye? Di pirsa de? Ew jî hatiye. Niha pirsa me li ser Mem û Zîn e. Tamam. Çîroka Mem û Zîn. Ka ez ê pirsa xwe ji her du ji her du re. Pirsa min ser wek me gotî ser çîroka Mem û Zînê ye. Tirba Mem û Zînê gora wa li ku derê ye? Kîjan bajar ye? Mem û Zîn gerek li Cezîra Botan be. Gerek li Cezîra Botan be. Tamam li gorî te. Erê. Tamam kam werin cem Mahir. Ê min jî Cezîra Botan. Ê te jî Cezîra Botan. Çima? Yanî berê tu dizanê yan Berê işte bav û kalê me çêrê dikin na bav û kalê me çêrê dikin we digotin. Berê behs dikirin yanî. Behs dikirin erê. Çêrê me muzînê dikirin erê bi ebrê me biçûk e bes mezin me pîşê me xalê dikirinê. Erê. Digotin Cezîrê Botan û me muzînê û deng kirin işte xelê wilo. Li gorî wê tu dibê Cezîra Botan. Tamam ê te. Cezîrê Botan berê kal û pîrê me digotin Cezîr yanî kilam jî heta saz saz li ser heye. Yanî em zanin ino Li Cezîrê Botan e. Yanî ew bi xwe me re dibin kal pîrê me digotin digot yanî tirba me mozînê. Wextê ku behs dikirin xwe Cezîra Botan dikirin. Erê Cezîrê Botan. Xwe ji bo wê hûn hûn xweş jê bawer in. Em bawer in lê. Ne? Bawer in lê. Heke bersiva we rast be ji xwe ez îhtîmaliya nadim. Temam. Ez îhtîmaliya nadim. Bila ew bi xwe carê em çar îhtîmaliya didin lê ez nadim. We her dua got Cezîra Botan. Tamam. Baş e. Wekî dî tişkî dî serê min ê bêjin. Ser Mem û Zîn. Wala ser Mem û Zîn tiştî ne. Bi xwe yanî. Yekî dî di çîroka Mem û Zînê de heye. Îro di nav dengê wî nexweş e, pîs e. Wilo wek wek xayîn tê naskirin. Heta dibêjin dibê tirba wî jî li ber lingê Mem û Zîn danîne. Kî ye? Ev ne ev ev ne pirsa me xwe bersiv daye bes ev na wilo. Erê bes wallah em nizanim. Navî çi kevin bîra. Wallah wê nizanim. Tê dê key. Ew nav dengî pîs. Ey nav û dengî nexweş bû. Ê Atatürk. Ê? Na ey ê ku buwara ketî nav wa de xira kirî. Xwest nav wa de xira bike. Heta niha jî ci xwedê ku mesela nek dibînin fitnê dikin wî navî lê dikin. Kî ye? Ew xwe li bîra we ye bes yanî. Na wala em nizanin. Na. Na min dizanin bes nayê şê we. Na wala. Beko. Na wala. Beko nayê bîra we. Na wala. Na mesela de beko xwedê ku nav wa de xira dike nav wa û mîr wa de. Nizanim. Tamam. Tamam baş e. Tamam bersiva rastî ji xwe de Cizîra Botan û her du jî bersiva rastî gotiye. Ez ê hergê xelatekê bidim we. Tamam em kêfxweş in we hûn dîtin. Û ez ê xelatê jî bidim we. Tamam ev jî xelata te û ev jî ya te. Baş e û em kêfxweş bû me hûn dîtin. Em spasî we dikin. Wey tu sax bê. Tiştekî dibêjin? No sax bê. Sax bê. Wey tu sax bê. Xelatê we ji re pîroz be. Û em çûn wextekê xweş bibînin. Bi xatirê we bîn xweşiyê de. Bîn rûniştî bin. Tamam xatirê we. Xatirê we jî. Merhaba ji te re. Lew sehla ser çawa? Baş elhamdulillah. Navê te bi xêr? Jînda. Jînda. Jînda tu ji Qamişlî? Ê te hatî vê derê tu ji xwe re digerî? Erê. Ay baş e. Jînda ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam. Ji xwe beriya wê em televîzyona Stêrk TV ne ji bo tu me nas bikî. Tamam. Pirsa me li ser Mem û Zînê ye. Çîroka Mem û Zîn te bihîstiye. Tu çi ser zanî vir de wir de hin tişta? Çîrokek çawa ye? Yani çîrokek ser evîndariyê ye. Çîrokek evîndariyê tamam. Mem û Zîn her du bi hevdû re veşartine tamam? Tamam. Di yek tirbê de tamam? Ji ber ku ji hevdû hez kirin ji bo hevdû wefat kirin di yek tirbê de ne. Tirba wa li ku derê li kîjan bajarî ye? Heke zehmet be zê xeyarata bidim te. Tamam xeyarata. Ya yekê Amed, ya diduwa Wan, ya sisiya Cezîra Botan, ya çara jî Riha. Cezîra Botan? Niza, ez ser dibêjim. Tê tê yekê ji vir bêjim te rast e yan şaş e? E Cezîra Botan. Çima dibê ew? Hê? Bir guhê te ketiye tu dibê ew. Erê di medreseyê de me bir di dersa de hebû. Eywa. Ez bim qey Cezîra Botan bû. Tê wilo tê bîra min. Yanî tu dibê ew. Erê. Rast be ez ê xelatekê bidim te. Şaş be ji xwe şaş ez ê ya rastî ji te re bêjim. Tamam. Tamam? Tamam. Tu mayî ser wê. Eh. Qerara dawî. Tamam? Tamam. Dema baş e. Bersiva yê rast e. Em xelatekê bidinê. Bersiva te Cizîra Botan rast e. Tirba we li Cizîra Botan e. Ji bo ez ê xelatekê bidim te. Pîroz bê te. Saet Sê te xweş, sax sax be. Xêr bê. Oxir bê. Dema em behsa wêjeya kurdî dikin, em behsa yek ji dewlemendtirîn wêjeyên di cîhanê de dikin, eger ne wêjeya herî dewlemend be jî. Di wêjeya kurdî de destana Mem û Zînê bi payebilindî û serfiraziyeke mezin ve di ezmanê dewlemendiya wêjeyî de baskê xwe li ba dike. Destana Mem û Zînê ku çîroka du evîndaran Mem û Zînê vedibêje, rastiya evîna kurd ku çawa keç û xortên kurdan di evîna xwe de rast, durist û dilsoz in dike. Destana Mem û Zînê ji aliyê helbestvanê mezin û nirxdar Ehmedî Xanî ve bûye dîwana helbestan. Dîwana Mem û Zînê ya Ehmedî Xanî ku ji bêhtirî 2600 malikên helbestan pêk hatiye, bi rêzbend, qafiye û ritmeke xweşik û mewzûn ve îro di nava destên me de ye. Ev destan an ku ev dîwan bi gelek zimanên cîhanê hatiye wergerandin û gelek miletên cîhanê ew nas kiriye û pê bandor bûne. Mînaka wê ya herî dawiyê jî beriya çend rojan bû ku lêkolerekî çînî bi tevî hevjîna xwe ya ku bi eslê xwe ereb e ji Erebistana Siûdiyê ye ji Çînê berê xwe dane Cizîra Botan û li ser gora Mem û Zînê bîranîna salvegera şûbûna xwe an ku zewaca xwe li wê derê kirine, ji ber ku bi Mem û Zînê û çîroka evîndariya wan gelekî bandor bûne. Dewlemendiyeke ewqasî mezin di destê me de ye ku cîhan hemî jî pê bandor bûye û ji bo xwe weke meznahiyekê dibînê. Gelo em Kurd çima em xwedî lê dernakevin? Çima em ewqasî li ser televîzyon û dezgehên ragihandinê û rûpelên xwe yên medyaya civakî de parve nakin? Çima em zarok û nifşên dû xwe de em wan fêr nakin û bi Mem û Zînê û Ehmedê Xanî nadin nasandin? Ev pirsên han barê me giran dikin û berpirsyariyeke mezin davêje ser milê me. Divê em xwedî lê derkevin. Destana Mem û Zînê ya Ehmedê Xanî bixwînin, hûn ê vegerin dema Mem û Zînê û çîroka evîndariya wa ji nêz ve û bi hestên wanî kûr ve binasin. Lewra jî îro me mijara xeleka xwe Mem û Zîn û çîroka evîndariya wa hilbijart. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin, em xatirê xwe ji we dixwazin, heyanî heftiya bê bi xelekeke dî li benda me bin, bi xatirê we.